Ning thelo kadokave sitame mesen lang. Pini a-vlog abangke ingnam aju le dun lang na. Ingnam aju pulo tangte ingnam aju sitame ilitum aphan kelang me ason ake-ong kedo. Laso angbong pen non langso langmek sitame langmeme me dolo. Pini nelitum kam keklem lahai henlo. Longchor ta kedo kelang me so kali. Longchor alang kangsam ingsamjet. Ilitum Karbi akhei atum ke nampi namdo lapen langso langmek aju si kereng akhei pina apotsi pini nelitum sitame nampi namdo lapen langso langmek angbong si do, lasi nanglitum aphan paklanglo longchor kedo malomso nelitum kam keklem aphan pu. Ke-en alongchor lo kelang me so kali. Lapen lapu lang tha. Hala Hambi ke ilitum theklong bomlo, Hambi arikang lo la. Ingjir kelang me so kali laso angbong pen. Pini anampi aju sonni ahormu nanglitum aphan paklang la. Eson ke lahenlo. Laso arikang nanglitum kadokave chini ho, arikang aphulong la. Arikang bonglong pulo, bangso arikang bonglong aphulong lo. Thepikpik. Chumi ni thunu labang ke chini sitame ilitum la nampi namdo atum aphan kiri keta le research atum abang ke chini hai di laso ko. Arikang bonglong pulo, bangso arikang bonglong aphulong lo. Lapen ladak ako isi arikang doplang lapen labangso arikang ke jong hele the seta aplak ji, aplak lok si lake aplak ra ji, the ra ji. Lahenlo, nanglitum lang tha. Arikang aplak la. Labangso arikang aplak nanglitum lang aplak. La kadokave 5 inches bar kethe do labangso arikang aplak lapen kiding aboron ta lahenlo. Okrui, okrui son puna he. Nanglitum lang tha. Laso arikang aplak kelang me so kali. Inglong kerang ason aplak lake kulen po. Ladak kasele le pikpik atum do, pini nelitum kam klemrap atum kipi, ekdom kipi kipan kethek nai nai atum lo lapu kangkrang. Mek kejang atum do dolo monit dopik ladak. Lapu atum sitame kam kesele le thek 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 atum lo.